Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasul wa ala hadrati muallif ratib hadzal kitab Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Sa'ad Hafid wa nakhusu khususan ila jami'a abaina Abu Yahya Mas'ud Dahlan wa Abu Yahya Muhammad kauna fa shifa wa minna khalifatul Zahra ala sadidina Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Ali Mukhtar wa Ustaz Thohir yang barokah Fatihah kita tujukan untuk almarhumah Ibu Hajah Musrofah binti Haji Masyhur wa ila jami walidina wa alimina masyayikhna wa tabi rahbuki alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid rahimahumullah. Pada kesempatan malam hari ini kajian tasawuf, kajian akhlak dengan kitab yang berjudul Is'afu Thalibi Ridhal Khallaq bi Bayani Makarimil Akhlaq yang disusun oleh guru kita Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, melanjutkan bahasan pada pertemuan yang lalu tentang birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua, di mana pada pertemuan yang lalu sudah kita singgung bakti kepada kedua orang tua ini merupakan satu perbuatan yang didorong kita semuanya untuk melakukannya. Bahkan bakti kepada kedua orang tua ini sering dalam ayat-ayat Al-Quran bahasa Indonesia dijejer disandingkan dengan perintah iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Berterima kasih kepada kedua orang tua disandingkan dengan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya dalam Quran surat Luqman ayat 14, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Anishkurli waliwalidaika." Hendaknya kalian bersyukur kepadaku, waliwalidaika, dan bersyukur kepada kedua orang tuamu. Berterima kasih kepadaku dan berterima kasih kepada kedua orang tua. Begitu juga dalam ayat lain dan awal sing niku wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Dan Allah menetapkan netepake sapa rabbuka pangeran sira alla ta'budu, janganlah kalian semuanya menyembah illa, kecuali menyembah iyahu, hanya kepada Allah, wabil walidaini, dan terhadap kedua orang tua hendaknya kalian ihsana, berlaku baik. Ya, disandingkan sakmantune perintah untuk beriman, menyembah, menghambakan diri hanya kepada Allah, kemudian diperintah untuk berbuat baik kepada kedua orang tua. Sebaliknya kebalikan dari bakti, durhaka kepada kedua orang tua itu bisa menyebabkan musibah, bisa menyebabkan ancaman dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sebelum ancaman itu, musibah atau siksaan itu sampai di akhirat kelak. Diterangkan dalam salah setunggalipun hadis bahwasannya segala amal perbuatan yang ada di dunia ini nanti ditangguhkan, balasannya, ancamannya, siksanya ditangguhkan di akhirat. Ada yang ditangguhkan sampai
di alam kubur sebagai mukaddimah dari dunia, dari alam akhirat. Ya. Kecuali dua perkara, ini bahasa ten kitab niki tu'ajjalu uqubatuha alaika fid dunya, akan disegerakan balasannya, siksanya di dunia. Salah satunya adalah durhaka kepada orang tua. Bisa dipastikan tiang sing durhaka kepada kedua orang tua termasuk orang yang dianggap atau dihukumi seperti orang tua. Seperti yang kita singgung pada pertemuan yang lalu, Imam Syafi'i mengatakan yang dimaksud orang tuamu itu adalah orang yang melahirkanmu, orang yang di proses melahirkanmu, kedua orang tua kita, orang tua kandung, dan orang yang menikahkan anaknya kepadamu, artinya mertua kita. Status orang tua dan mertua sama. Ya. Begitu juga ke atas. Orang tua itu maksudnya orang tua ke atas, tidak hanya ayah ibu, tapi juga kakek nenek, itu orang tua kita. Begitu juga kakek nenek dari pihak mertua, ini sama statusnya. Ini akan disegerakan di dunia, adabnya, siksanya. Tidak ada ceritanya tiang sing durhaka tiang sepah terus uripe sukses ngoten ceritane. Lek wonten kula pengin semerap kula, wonten nate, mboten wonten. Sak dunya mboten wonten. Tiang sing mendurhakai kedua orang tuanya terus sukses sampai akhir hayat, tidak ada ceritanya. Ya, makanya kenapa Rasulullah Muhammad SAW menyampaikan birru aba'akum tabirrukum abna'ukum, berbaktilah kepada kedua orang tuamu, nanti anak-anakmu pun akan berbakti kepadamu. Memiliki diceritakan wonten tiyang berani kepada ayahnya sampai ketika pegel bapak ini disalapen Jawi. Wani teng tiang sepai, terus kali tiang sepai didukani, terus tiang sepai niku ditokno teng Jawi, dikancimi teng njaba. Sampai ketika anak-anak itu dewasa, sudah punya keluarga, punya anak-anak lagi, sanjang keten anak-anake, biyen mbahmu, bapakku, mbahmu iku lek napa? Kalau sedang marah, tak tokno, tak dikene njaba mbek aku. Jawabane anake, oleh ngoten, saya akan melakukan yang lebih daripada yang Anda lakukan. Lek jenengan ngamuk, pegel, mboten namung klotokno, klodohno saking omahku. Bahasane lek mbah singen dengan salaten ngajeng griya, lek jenengan napa? Pegel, emosi, kalau dalaken sampai waduh atau omah, kowe adoh maneh. Ini menunjukkan kalau apa yang kita lakukan kepada kedua orang tua kita pasti akan menimpa kita juga dari anak-anak kita. Nah, yang memiliki, monggo kita sami-sami berusaha untuk birrul walidain. Bagaimana kalau orang tua sudah meninggal? Yang kemarin itu yang disinggung saking hadisipun Kanjeng Nabi, wonten sahabat tanglet dumateng Kanjeng Nabi, terus pundi carane bakti kepada kedua orang tua ketika keduanya sudah meninggal. Ya, paling tidak disebutkan oleh Rasulullah wonten gangsal. As-sholatu alaihima. As-sholatu maksudnya mendoakan. Di sini maksudnya mendoakan. Bukan as-sholatu diartikan sempit mensolati jenazah keduanya, mboten namung niku. Tapi as-sholatu bermakna mendoakan. Kalau mensolati kan cukup sekali ya Pak. Ya, sholat jenazah atau sholat gaib kalau kita tidak berada di di tempat mayit. Sholat gaib itu hanya sekali. Ngoten-ngoten terus ngoten kesunahan napa mengulang sholat jenazah enggak, atau setahun sekali pas haul disolati malih mboten. Sholat jenazah itu cuma sekali, satu mayit satu sholat. Ngoten. Tapi kalau mendoakan terus sampai meninggal pun kita doakan. Ya.
As-sholatu alaihima kata Rasulullah, artinya mendoakan keduanya. Kemudian apa hadis ini? As-sholatu alaihima wal istighfaru lahuma, memohonkan ampun untuk keduanya. Sing biasanya kita mau sedonga Rabbi firli wali walidayya niku kan nggih ndongakno nggih njalukno ngapura. Nggih, dua kewajiban anak kepada orang tuanya yang sudah meninggal ini sudah masuk temriku. Nggih ndongakno nggih nyuwun ngapura. Rabbi firli, ya Allah ampunilah aku, wali walidayya dan kedua orang tuaku. Ya. Mantun niku ya Allah kok supik roh. Menyambung hubungan yang tidak bisa bersambung kecuali karena keduanya, menyambung hubungan kekerabatan, hubungan kekeluargaan atau hubungan perkawanan yang tidak bisa sambung kecuali karena keduanya. Yang menyambungaken yang sepa, mungkin kita pernah diajak oleh orang tua kita ketika masih kecil ke rumah salah seorang tetangga kita, atau mungkin tapi yang punya omah kita diparani, aku tuh dijarine mbek bapakku sono hubungan hubungan teman atau hubungan saudara. Tetangga buya ten kidul peken nang omahe Pak Dele. Nggih tanglet ngrene Pak De sebelah pundi Buya? Napa gunane lambir? Jawabane pertama ngoten, pelajaran pertama. Ya, apa gunane lambir? Ya takok oleh. Takok. Kedua, tanglet malih Buya, niku Pak D saking sinten Buya? Saking Mbah Dahlan napa saking Mbah Syifa? Saiki di pasar Pak D mu kabeh. Mempersaudarakan. Bahasane ngoten, mempersaudarakan. Umi nggih nanti kita nang Bude. Kacuk mriki. Tanglet niku Bude saking sinten niki? Saking Mbah Rohman apa saking Mbah Rukoya? Sak kacuk budemu kabeh padha dadakno Buya mbek padha. Modele pokok lek sak umuran mbek aku to dhuwurku wis budemu kabeh wong wedok. Lanang iki Pak demu kabeh. Ya, makane di antara keluarga kula sing mboten pati titen, iki Pak D temenanan apa Pak D? Napa sambung niku mboten semerap kula. Nggih, mboten semerap. Terus cuwek wis pokok lek ten kidul peken atau ten kacuk umurane sak umik kula napa nginggile wis kula timbali budhe ngoten. Terus sewaktu-waktu jenengan kepanggih kula timbali budhe kan mboten usah bingung. Mboten usah bingung. Dulur teko endi nggih umi sing mboten semerap kula manut umi mawon. Ya. Ini menyambung bahasanya ngoten. Nggih. Atau ya ngoten niku apapun yang pernah dihubungkan, kita nggak bisa bertemu, nggak bisa nyambung kekeluargaan kecuali kedua orang tua kita yang nyambungkan, itu kita sambung lagi. Jadi salah satu ayat Allah SWT menyampaikan sekedap. Wahfid lahuma janahad dhulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kata Allah kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW, wahfid lahuma, dan rendahkan untuk kedua orang tuamu janahad dhulli. Ya. Janahad dhulli, janah itu mana asli niku seperti sayap burung, suwiwine manuk. Ad-dhulli dengan keren kados dengan bayangaken burung ketika napa kenging jawah nggih kademen terus swiwine diingkupno ngoten niku lho nggih maksudnya mboten awake niku dimbrungkukno nggih kepada kedua orang tuamu minadzulli janahadzulli ngapunten janahadzulli minar rahmati, dengan perasaan seakan, perasaan kasih sayang. Wakul, dan katakan wahai Muhammad, Rabbirhamhuma, Rabbi ya wahai Tuhanku, irhamhuma. Jangan seakan nih keduanya, kama Rabbayani, seperti halnya kedua orang tua itu mendidikku, mengasuhku sohiro ketika aku masih kecil. Temrigi bahasanya Allah kepada Rasulullah
sifatnya umum, dalam artian nyun sewu. Kanjeng Nabi mboten gadah tiyang sepah ketika diangkat menjadi nabi. Nggih. Rasulullah diangkat jadi nabi usia 40, orang tuanya tidak ada. Ya. Tapi maksudnya di sini adalah untuk kita semuanya. Bukan nek ditingaliten ayat lho iku gawe maksudnya Kanjeng Nabi sing dikongkon ngono nang wong tuane. Lho nyun sewu, waktu ayat ini turun orang tuanya Kanjeng Nabi mboten wonten punan. Wong tasih alit sampun ditilar sedo. Ini maksudnya untuk kita, untuk kita. Sampai Rasulullah menyambung kekeluargaan ini ketika kepanggih saudara ngapunten rencangipun Sayyidah Khadijah. Nggih. Rencangipun Sayyidah Khadijah niku iki biyen Khadijah sik ana garwane kan. Sayyidah Khadijah kan garwane sanes ibuke. Nah, iki koncone Khadijah ini. Ketika wonten nggih terus dimuliakan seperti halnya ketika Sayyidah Khadijah dulu ada. Nyambung temriku, memberikan contoh karena orang tuanya tidak ada. Tetapi beliau takdim, hormat kepada orang-orang yang mengasuh beliau. Bahkan kalau ini kita singgung ada 3 sosok perempuan yang sangat dimuliakan oleh beliau. Yang pertama ibu kandung, yang kedua ibu ingkang menyusui, yang ketiga ingkang ngemong, ingkang ngasuh. Ibu kandungnya Sayyidah Aminah, ingkang nyusoni salah satunya Sayyidah Halimah, Halimatus Sa'diyah, ingkang ngasuh Sayyidah Ummu Aiman, ingkang ngemong. Ummu Aiman niku budak nggih, budakipun budak warisan saking abai. Jangan bayangkan usianya jauh mboten. Nggih. Waktu ngemong Kanjeng Nabi termasuk ngomong mulai alit. Ya waktu itu usianya Sayyidah Ummu Aiman juga masih kecil. Jaraknya ndak sampai berpuluh-puluh tahun mboten. Keranten mangke khawatir nganggep Ummu Aiman itu berarti wis sepuh nemen. Soalnya mangke kedepannya niki saking sejarah Masya Allah Pak. Terus Kanjeng Nabi nggak ada putra angkat namanya Sayyidina Zaid bin Harithah. Mantun niku Sayyidina Zaid bin Harithah niki dinikahkan oleh Rasulullah kepada saudara sepupu, anak saudara sepupunya Kanjeng Nabi, ya, Sayyidah Zainab. Saking beriku terus rumah tangganya mboten cecek. Akhirnya cerai, pisah. Sayyidina Zaid bin Harithah dengan Sayyidah Zainab pisah. Kemudian Sayyidah Zainab dinikah oleh Kanjeng Nabi. Iku biyen mantune kok dirabi. Niki sanes anak kandung, anak angkat nih. Sayyidina Zaid kan anak angkat. Satu-satunya sahabat yang namanya ada dalam Al-Qur'an, Sayyidina Zaid bin Harithah niki. Sayyidah Zainab dikarwa kali Kanjeng Nabi, terus Sayyidina Zaid bin Harithah dinikahkan oleh Rasulullah dengan Sayyidah Ummu Aiman sing ngemong niku. Sayyidina Zaid niki tiyang Persia, tiange gagah, ganteng, motoe biru, putih, kulitnya putih, ganteng, Persia, rambutnya kepirang-pirangan hitam ke wonten pirang-pirange. Sayyidah Ummu Aiman niki tiyang Habasyah, tiyang Afrika. Jarak usianya niki anak angkat ingkang Sayyidah Ummu Aiman sing ngemong Kanjeng Nabi. Badai lari-lari pondok sopo sing tahu ngrumat, sing tahu diompoli mek Kanjeng Nabi. Iki teh mboten paham ngawur niki nggih. Lho Kanjeng Nabi ngompol cilikane, namine bayi. Nggih, cilikane. Sopo sing tahu diompoli nggih Sayyidah Ummu Aiman wong sing ngemong, sing gantos popoke kan Sayyidah Ummu Aiman. Nggih. Ngomong niki
Si ngomong kali putra angkat dinikahkan. Dari situ punya anak namanya Sayyidina Usamah bin Zaid, jenderal termuda yang dimiliki Islam. Usamah bin Zaid. Awak-awake tumut bapake, kulite tumut ibuke. Nggih, tiyang Persi niku sak mangke wilayah Persi niku pundi berarti? Iran masuk Persi. Nggih, Rusia niku masuk Persi ta, Jan? Nggih, Rusia, Iran, Persi wong sing donya niku meh dibagi kali, Pak. Persi kali Romawi. Wilayah Eropa, Amerika itu masuk Romawi, wilayah Asia Tengah, Asia Timur niku masuk Persi. Kirangan Indonesia niki mlebet pundi sing niku. Nggih, kok nggih mek kali niku tok. Lah niki napa ngoten niku nggih ganteng, nggih gagah kados abahe. Cuma kulite nggih ngapunten kados ibuke. Sampai digudhoi kali sahabat. Lek melampah sareng ngoten kali Sayyidina Zaid digudhoi itu anakmu iki. Itu anakmu iki. Ngene ya. Mari wireng kamu putih kamu anake wireng. Anake wireng. Kali Kanjeng Nabi terus ojo ngono. Iki anake iki ngawur ae kok iki anake. Sampai guyon-guyonan sahabat. Sampai ada sahabat yang napa nggih jagi perasaan Sayyidina Zaid nggih. Masuk guyon-guyonan cuma mboten mantun sampai nggarai napa nggarai nggih pegel. Ya napa niki putra angkate lho, Pak. Putra angkate Kanjeng Nabi lho ya napa niki. Nggih. Putra angkate Kanjeng Nabi dan niku satu-satunya sahabat yang namanya ada dalam Al-Qur'an. Sayyidina Zaid bin Haritsah niku. Sampai ketika sare terus kerukupan ngoten. Namun ketinggal napa? Sukuwe. Ya, telapak kakinya saja. Terus ten Arab mereka wonten pekerjaan mencari jejak. Wonten sahabat tanglet ten pencari jejak. Sama delok wong loro sing turu iki. Kira-kira ana hubungan gak wong loro iki. Namun ketinggal delamakane tok. Lek delamaan kan warnane sami sedaya teng sak donya. Jawaban itu mencari jejak iki anake iki kandung ketok teko sikile. Nggih, mboten ningali saking kulitnya tertutup waktu niku. Nggih, buktikan iki anak kandung iki. Nggih. Iku Sayyidina Usamah bin Zaid, salah satu sahabat yang pernah ngompoli Kanjeng Nabi. Ibuke sing diompoli Kanjeng Nabi, putrane ngompoli Kanjeng Nabi. Sayyidina Usamah bin Zaid. Kadang-kadang Kanjeng Nabi lek gendong Sayyidina Hasan, sing mriki Sayyidina Husain. Ten riwayat sanes Sayyidina Hasan kali Sayyidina Usamah karena usianya berdekatan. Nggih. Nek mboten ngoten Sayyidah Umamah namanya. Wonten perempuan Sayyidah Umamah. Ya, Sayyidah Umamah itu sahabat perempuan ingkang ngompoli Kanjeng Nabi. Bahasane ngompol. Macam tasik bayi sedaya. Ya, Nabi cucu. Kalau Sayyidah Umamah niku cucu. Nek Sayyidina Usamah napa? Cucu angkat. Ya, tapi walaupun cucu angkat disenengi kali Kanjeng Nabi. Mane bahasane ten pondok wonten kula tanggoten lare pondok kan wonten julukan-julukan setiap sahabat yang kadang ada julukan-julukan. Sayyidina Zaid niku julukannya Hibbun Nabi, kesayangan Nabi. Sayyidina Usamah nggih sami. Julukannya Hibbun Nabi. Hib itu kesayangan. Jadi Hibbun Nabi bin Hibbun Nabi. Kesayangane Nabi, putrane kesayangane Nabi. Nggih. Pun napa kok cepet sing mriku gara-gara apa ya? Bahasa apa mau ya? Apa? Oh, ibu nggih. Ibu yang ngomong nggih. Sayyidah Ummu Aiman sangat dimuliakan. Sayyidah Halimatus Sa'diyah kepanggih Kanjeng Nabi pun sepuh dimuliakan nggih. Kanjeng Nabi asale lenggah ten kursi ngoten, senes kursi asline ten daleme ngoten ten amben nggih. Amben. Jadi kadang ada sahabat yang sowan lenggah ten ngandhap Kanjeng Nabi ten nginggil ten amben tempat tidur. Tapi lek wonten Sayyidah Halimah Kanjeng Nabi mandhap. Nggih. Wah ampungi ibuku teko. Namine ibu ya wong sing nyusoni. Nggih. Ya napa ibuku nginggil. Ndak. Nggih tetep ngoten niku. Ya, memuliakan. Ini napa niku kembali napa? Kewajiban kita selaku anak kepada orang tua yang sudah meninggal mendoakan, memohonkan ampun, menyambung hubungan yang tidak bisa sambung kecuali karena keduanya, kemudian melaksanakan janji keduanya.
melaksanakan janji atau melaksanakan keinginan. Mungkin orang tua kita ngersakaken nopo ketika masih hidup sampai sedone dereng keturutan. Ya kalau kita mampu, ya kita punya kewajiban untuk menjalankan, ya. Apalagi ngapunten bukan kewajiban nggih. Hubungane niku sunnah tapi sunnah. Ingkang wajib niku wasiat. Ingkang wajib wasiat. Nggih. Seumpami ada orang tua kita, sekali lagi orang tua dari dua jalur nggih, orang tua kandung, mertua sak pendhuwur, tiyang sepah sak pendhuwur, seumpami terus napa ketika hidup pokok mene anak turunku lek ono napa lek mampu apa seumpami apa aku hajekno, maka ketika kita punya kemampuan kita hajikan. Tapi syaratnya kita mau menghajikan diri kita sendiri, ya kita harus pernah haji sami umroh nggih ngoten. Cuma bedanya kalau haji kan masanya cuma setahun sekali. Jenengan pun berangkat haji di saniki 2022 haji, pulang dari haji badhe haji malih mboten saged. Nunggu tahun berikutnya kan ngoten. Ya haji kita sudah sempurna, sudah selesai, tahun berikutnya baru kita haji. Niku lek ditakdir tahun berikutnya berangkat malih, lek mboten nggih ngentosi waiting list niku. Tapi kalau umroh tidak, karena umroh tidak terbatas dengan waktu tahunan. Jenengan sehari umroh ping 15 niku lho saged lek kuat. Ya ngoten tok. Ya lek kuat. Nggih. Lek kuat. Lah saged kuat napa mboten? Nggih, saged mawon. Lek mriki nyuwun kuat nggih diparingi kuat. Kamrika cara donga niku nggih mustajab. Nggih, apalagi didukung dengan banyak faktor, wonten Zam-zam. Nggih ya. Wonten Zam-zam. Saya jenengan kula ngeteraken jamaah niku dereng sarapan, dereng napa. Pikir kula namung ngeteraken ten mikot kali Gus Safa. Nggih, Mak Gus Safa, "Lih, siap-siap nggawa kain ihram." Nggih. Pikir kula mek ngeteraken ten mikot damel beto kain ihram niku dalam rangka ngajari damel mek ngoten to. Pikir kula waktu niku ngoten, ngajari damel, bapak-bapak damel ngeten terus niate mulai sak ngeten pun berangkat. Kalau beto ihram, barang sampai mriko murid mikot nggih ngajari niat pisan li. Lho niat sepindhah napa mboten namung ngajari niat, lho gak niat pisan. Aku soalé mariki kate langsung nang nggen ya lho, berarti sing ngeteraken kula. Lho iya ta? Nggih, alhamdulillah pun betul niku. Cuma waktu niku saestu kula dereng sarapan, Pak. Dereng sarapan. Nggih. Ayo ndang budal wis teko bis wis berangkat. Ayo wis wis lemes anu ngoten langsung mendhet toya Zam-zam kula niate ya Allah ngan waringi wareg dengan paringi kuat. Ngoten to? Nggih, kan sesuai niat. Bahasane Kanjeng Nabi mau Zam-zam 5 syuribalah. Air Zam-zam itu tergantung niat yang minum, ya. Kula niate kenapa kersane kuat, kersane wareg. Ampun berangkat terakan tawaf sa'i sampai wangsul niku tiang-tiang mampir teng warung. Gus, mboten anu warung, mboten kula tasih wareg. Sampai hotel wonten tiang-tiang masak damel napa. Gus niki lho anu tasih wareg. Ditimbali Gus Safa teng kamare, wis ampun wangsul, aku mau tak tukokno ngene lho, pian iki mawon. Mboten Mas tasih wareg. Wareg. Ngantos pinten jam ya wis gawon ngenteni pean, gak mangan-mangan wareg. Gawon wis kula beto teng kamar. Kok maem dalune. Ngoten. Oh, temenanan nih. Nah kalau kita seumpama terus minum Zam-zam, dengan paringi kesempatan hadir teng mriku ngunjuk Zam-zam. Ya Allah, dengan paringi kuat. Sedina umroh 15, nggih keturutan. Yang pertama yang wajib bagi kita sendiri nanti niku. Yang berikutnya untuk sing wajib-wajib seumpami wonten wasiat. Nek ada wasiat nggih sing sunah-sunah nggih keluarga kita masing-masing. Atau kemudian lek saking urutan lho nggih, saking urutan kalau umroh yang didahulukan kita sendiri, kemudian yang sesuai dengan wasiat karena sifatnya wajib
mantun niku. Yang ketiga keinginan dari keluarga dekat. Yang keempat keinginan dari yang kenal dengan kita, seumpami dengan wonten tanggi nggih. Oh iya aku eling ono RT nggonku iku. Masya Allah wong sregep kepingin haji ping umroh gurung keturutan sedo saken aku. Pareng mboten di umroh. Pareng. Masa tiyange mboten nyuwun. Nggih, masa tiyange mboten nyuwun. Malah ngoten niku sing napa nggih? Secara tidak langsung jenengan melakukan amal sirri. Amal yang sifatnya rahasia. Sing semrap amal jenengan kali Gusti Allah. Niku langkung kathah ikhlas ini. Bisa ketahuan kalau itu ikhlas karena kita tidak ngomong-ngomong sama keluarganya, tidak ngomong buat nonton permintaan. Pokoknya jangan iling. Nah kalau kita diberi kesempatan niku, ya monggo saestu-estu dimanfaatkan. Mugi-mugi kita diparingi gampang. Nih saged berangkat ten Mekah Madinah, saged menjalankan umroh. Mangke sampean jenengan pun napa ditakdir saged umroh, ya ngoten niku wae demo-demo jamaah. Nah, kalau ada kesempatan kita berangkatkan, khususnya yang mungkin dari sisi ekonomi, dari sisi kesempatan tidak mampu, ya, kita urun pareng mawon maten. Ampun. Niku nomor pinten mau? Nomor sekawan. Nomor gangsal ya Allah supe kula. Apa ya? Mendoakan istighfar menyambung. Apa nih Haji? Supe kula. Allah alam supaya kula ngapunten supaya nggih. Pun yang jelas birrul walidain niki saestu-estu kedah kita jagi ya, kita jagi khususnya kembali kalau kita masih punya kedua orang tua, satu atau dua, ningali tok enggak kaji nggih ya, ningali tok enggak kaji ya, Kanjeng Nabi dawuh terus ini mamin waladin barin nadro walidayhi binadroti rahmatin illa katabahullahu hajjatan mabruratan. Kata Rasulullah, tidak ada seorang anak yang bakti, syaratnya wonten sifatnya bakti tembiku. Mamin waladin, tidak ada seorang anak barin kang bakti kepada kedua orang tua, melihat kedua orang tuanya, ketika melihat kedua orang tuanya nadrota rahmatin dengan pandangan saaken, pandangan kasih sayang, illa kecuali katabahullahu, Allah akan mencatat untuknya ajru hajjatin mabruratin, pahala haji mabrur. Ningali tok lho nih. Beruntung panjenengan sing tasik gak ada yang sepah. Kudu bahagia panjenengan. Mantun niki sing tasik wonten tiyang sepahe nganti ngali mawon. Nganti ngali kali pandangan saaken. Ganjarane Kanjeng Nabi haji mabrur. Wakilah sahabat bertanya, wa inna doro mi'ata marrotin fi yaumin ya Rasulullah. Lalu ningali ini dinten ping 100. Kanjeng Nabi jawab, "Na'am." Iya. Haji ping 100. Ningali ping 100 ya, haji ping 100. Mboten wonten tiyang saged haji ping 100. Nggih. Tapi ini bisa mendapatkan pahala haji. Ningali ping 100, haji ping 100. Nggih. Entah sing ada tiyang sepah. Maka gini kok berbahagialah orang-orang yang masih punya orang tua atau punya mertua nggih masuk niku ditingali dengan pandangan saaken. Mantan itu mboten usah ditulisi Pak kan briyone selamat datang haji mabrur haji ayub gara-gara ndelok lah boleh kene kula pun haji Pak nembe ningali jenengan iki haji mboten usah terus tasyakuran haji mboten bisa di ganjarannya. Maka kata Rasulullah, "Na'am wallahu akbar wa atyab," kata Rasulullah menjawab pertanyaan sahabat niku mau. Iya, masih yo sedina ndelok ping 100. Wallahu utawi Allah iku akbar, maha besar kemuliaannya, besar keagungannya, besar pemberian pahalanya, wa atyab, dan Allah paling apik. Kalau kita sudah berbuat baik dengan melihat orang tua dengan pandangan kasih sayang,
bahasane Kanjeng Nabi Gusti Allah lebih baik. Lek kita seakan tiyang sanes, apalagi seakan kepada kedua orang tua kita, wallahu arhamur rahimin. Gusti Allah luwih seakan malih. Nah niku kembali saestu-estu kita manfaatkan sebaik-baiknya. Sampun. Lajeng bahasan selanjutnya al-ihsan ilal jiron, berbuat baik kepada tetangga. Sebelum kita waos menawi wonten pertanyaan pun monggo pun. Oke. Panjangnya iktidal lebih dari zikir yang disyariatkan niku dianggap panjang, kecuali rakaat terakhir, karena iktidal rakaat terakhir itu tempatnya doa kunut ya, tempatnya doa kunut walaupun tidak membaca kunut. Kalau kemudian diperpanjang untuk rakaat terakhir, selain itu kalau memperlama iktidal lebih dari zikir yang disunnahkan, zikir yang disyaratkan, Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wal ardi ya, maka bisa batal. Sami kali duduk di antara dua sujud. Lah kalau saya ingin memperlama sholat, ingin memperpanjang sholat, pilihannya di tiga tempat yang diperpanjang: berdiri, ruku atau sujud. Ini kucing saged dangu. Sami-sami nggih. Sami-sami lek mriki pengin ngan niru seumpami wonten jamaah alirane sinten? Nggih, alirane Sayyidina Utsman atau mungkin alirane Sayyidina Ali. Nggih. Salatnya mungkin salat malam cuma 2 rakaat, tapi dangu. Salat namun 2 rakaat tapi dangu. Sayyidina Utsman bin Affan sak rakaat sak hataman. Ya napa sak rakaat sak hataman iki. 30 juz lho Pak niki, Pak. Nggih. Sak rakaat. Beliau memperlama di berdiri. Alirannya Sayyidina Utsman memperlama berdiri. Kalau Sayyidina Ali niku tiga-tiganya. Nggih berdiri, nggih rukuk, nggih sujud. Kadang beliau berdiri, cuma gayanya Sayyidina Ali lek maos Quran, lek Sayyidina Utsman niku wau memperbanyak bacaan. Kalau Sayyidina Ali niku seneng mengulang bacaan. Senengane ngoten. Terus mungkin seumpami seayat, seumpami Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu bawalan Pak ini kirangan mung pinten ewu diwaos niku kali dirasakno kali niku alirane Sayyidina Ali berdiri. Atau rukuke dangu. Mau subhana rabbiyal azim bihamdi pengiteng ewu ngoten niku senengane Sayyidina Ali. Atau tersujud, pilihannya cuma itu. Kalau untuk memperlama sholat, bukan di tempat-tempat yang dikhawatirkan sakit batal, walaupun sholat sendiri, dibatasi ngoten. Oh, benten bahasannya, kan memang ada bacaannya setiap gerakan ada bacaannya, benten bahasan. Oke, untuk sholat tasbih. Oke. Jadi wonten sana malih. Oke, sedap. Menggantungkan batalnya sholat. Nggih. Engko lek tamune teko tak batalno sholatku. Niku pun batal. Nggih, gantungaken. Ngen ngentosi tamu terus gak teko-teko sih. Sik tak salat sunah yang salat terus engko lek krungu tok-tok tak batalno mbek aku. Pun batal. Niat ngoten niku pun batal.
Makanya nopo kita sholat niku dilatih untuk konsentrasi, untuk fokus, untuk khusyuk. Karena berbeda dengan puasa. Lek puasa engko lek sida metu, lek sida undangan utawa aku lek dolan nang omahe kancaku terus disuguhi, tak batalno mbek aku. Apakah batal? Mboten. Kapan batalnya? Ketika kita makan. Mbok Mas yo disuguhi temenanan apa langsung batal? Mboten. Nganjaraken tingali tok omale bungkusen ae sik poso aku nggih mboten batal. Tapi lek terus dicekel dilebokno lah baru batal. Niku poso. Tapi kalau sholat mboten. Krentek ragu-ragu gantungaken niku saged batal. Ngoten. Nggih. Napa niku? Nggih. Ya apa? Video call ningali wajah. Mugi-mugi sami. Nggih damel gampang mawon mriki. Lah kula tiyang sepak kula pung sedo ya napa Gus kula pengin entuk ganjaran haji wis kadung sedo. Foto ditingali lak bingung. Nggih ya. Nggih ngoten mawon. Oh iki gak anu, nggih foto layuk tabar. Nggih madhab Hanafi. Madhab Syafi'i foto yuk tabar ngoten mawon kula temut madhab Syafi'i kok nggih penting kali foto ya Allah. Bapakku saiki lapo yo ndek sarean yo. Enak bapakku saiki. Akhirnya terus dengan saaken ya napa lek saaken. Donga kirim Fatihah, kirim surat, tak suguhi kulu wae bapakku saiki. Kan saged. Ngoten lho. Kali ningali fotoe saaken nggih sampun. Kita kirim napa nggih niku mau kirim damel tiyang sepah secara ndak langsung kita mencari pahala untuk diri kita sendiri. Gampang Pak, gampang. Agama Islam itu gampang, madhab Syafi'i tambah gampang malih. Insyaallah sami ngoten mawon pun nggih. Wonten sanesipun terakhir mumpung tasik anget, mumpung tasik awal. Seperti biasa kalau ingin ngentos-ngentosi pancen biasanya sebelum bulan Maulid diparingi angsal, cuma niki kalau angsale nembe nggih. Guru kita ingkang ngarang kitab niki Habib Umar bin Hafid paring bacaan sholawat yang hendaknya dibaca di 1 bulan niki di tahun niki. Waosan sholawatnya kados ngeten. Kula waos kalem bagi jenengan sing mungkin nyatet kersane saged nyatet. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sholata ahlis samawati. Sampun sholata ahlis samawati wa ahlil ardi. Sholata ahlis samawati wa ahlil ardi wa afini wal tufbi fi umuri kulliha wa afini wal tufbi fi umuri kulliha wa ajri ya Rabbi wa ajri ya Rabbi lutfakal khafiyah fi umuri wa umuril muslimina fi umuri wa umuril muslimina wa sallim taslima. Kula wangsuli jenengan sing boten nyatet badhe jenengan tiroaken kalem-kalem nggih monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sholata ahlis samawati wa ahlil ardi
wa afini wal tufbi fi umuri kulliha wa ajri ya rabbi lutfakal khafiyah fi umuri wa umuril muslimina wa sallim taslima. Niki nasihat sholawat saking Habib Umar, hendaknya dibaca di bulan Rabiul Awal, 1 bulan penuh di tahun ini 1444 Hijriah. Lek saged sampai akhir bulan diwaos sebanyak 3000. 3000 samangkipun hari keempat kirang langkung dikantun bagi mawon 3000 sisa bulan Rabiul Awal 24 3000 dibagi 24 100 langkung 100 langkung dibagi 5 selawi, berarti penmantun sholat selawi, lumayan sampai akhir bulan insya Allah kepanggih 3000. Nek pingin lebih nggih mboten masalah. Niku wasiat dari Habib Umar bin Habib. Mugi-mugi kita sedaya diberi kekuatan oleh Allah, diberi kemudahan oleh Allah untuk bisa mengamalkan, untuk bisa mengisi hari-hari ini dengan kecintaan kita kepada Rasulullah, dengan memperbanyak sholawat, dengan meniru, mengikuti perilaku saking akhlakipun Rasulullah, sehingga kita semuanya diberi kemudahan untuk mendapatkan akhlak seperti akhlaknya Rasulullah dan akhlaknya para sahabat. Semoga Allah SWT paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rizki kang barokah sewaktu-waktu wangsul tumatun Gusti Allah, tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khatimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.